nraug mam coj mus tso na. Tsis zoo nkauj tsis zoo nraug txhob coj mus tso. Muaj tej daim ces ho qi muag thiab tej daim ces ho zoo li cas? Xyov, qhov ncauj los zij, qhov muag los zij. Tab sis tsis ua cas mas, tsuas muaj wb nyob hauv xwb ces qi muag qhov ncauj zij tes taw lem los tso tau mas. Tsuas muaj wb nyob hauv xwb tau os. Tsuas yog lawv ntsia lawv paub tias tus ntawd yog Muab thiab Vim na. Zoo siab tshaj plaws tau tuaj koom peb caug nyob rau hauv no. Tiag tiag lawm twb xav mus nrog nej pom pob thiab ho tuaj txog Meskas twb tsis tau pom ib lub pob li. Lawv tias tsis pom pob tsam pob rwj. Puag thaum ub yus me me yus mob rwj li. Zaum no loj loj lawm puas pom pob tsis mob lawm puas yog? Tsis pom, tsam loj loj ho mob rwj ho txaj txaj muag hluas nkauj thiab os. Tsam lawv tsis yuav txiv yau ces koj nyuaj siab koj tsis tau nyob Meskas. Tsam ces hais tias tub Meskas twb vam lub yuav tuaj nyob tim no tab sis mas ua cas thaum kawg ho tsis li nyob thiab no yuav cas? Txhob mus tsev xwb, koj kav tsij nyob tim no nrhiav ib tug. Seb twb tus muam lawv puas kam xwb yog. Tab sis tsis yog nws yuav koj, koj yuav tsum yuav nws os. Kuv niam kuv txiv nyob deb deb ces koj yuav kuv ces kuv nrog koj nyob. Koj muab nyiaj rau kuv nqa mus rau nws niam nws txiv. Nqi tshoob tsis kim yog? Li 5000 rau nws niam nws txiv, 5000 rau kuv. Ua nqa nyiaj los puas yog? Kuv mam li MoneyGram koj. Qhov ntawd thiaj li sai. Qhia koj lub npe rau ntej tso. Ob, kuv yuav tsum muab npe ua ntej puas yog? Koj thiaj MoneyGram tau puas yog? Nws, koj yuav yuav tam sim no puas yog? Yog koj yuav tam sim no es nws tsis pub nws hu koj, koj cia coj mus tsev mus puag pw xwb tau. Es muab mam li los hu thiab. Yog. Tab sis, cas kuv mais tus tus. Lawv yuav Vim, nej tsis nrhiav ib tug yuav kuv, kuv quaj saum no nej lav os. Nej cov tub hluas leej twg tseem tsis tau muaj tug sim tsa tes seb. Muaj ib tug los li yuav cas? Ua, yog dab tsi? Ua tsaug. Xav hais tias Vim hais ntawd koj yuav los yuav kuv na. Hu kiag theeb paj theeb pob theeb nyiaj li os. Ua tsaug, peb dos no kav liam. Peb dos nyob rau peb teb chaws Nplog ib dos ib tes fawm lawm na, muab neb peb tes fawm na. Kuv mam muab ib tais koj noj. Ces Huab yuav tsum pub ib dos kuv ces kuv thiaj li ib tes fawm thiab. Lub no yog dab tsi koj puas kam wb qhib os leej nus? Kam los? Qhib koj lub saib yog dab tsi. Qhib los? Qhib tag kuv lub yog nplhaib ces nws kam yuav kuv ntag. Yog tias tsis yog nplhaib no ces Huab yuav yuav lwm tus lawm, tab sis yog nplhaib ces koj tuaj nqis tsev hais tau. Yog. Kuv mam tuaj nqis tsev hais koj. Es kuv lub ne? Kuv mam lwm qaib tib si. Ua, ib lub moo os. Zoo nkauj tiag tiag, ua tsaug. Thank you brother. Ua tsaug ntau ntau. Tab tom kuv tsis muaj moo coj thiab. Tsis paub sij hawm li os. Wb tsis paub pw, wb tsis paub sij hawm li, ua tsaug koj lub moo. Ua rau wb paub sij hawm nyob teb chaws Amelikas. Tej zaum kuv lub yuav yog lub nplhaib ntag. Ab nws, cas tseem yog lub moo kiag li. Zoo nkauj tshaj li os, ua tsaug. Kuv twb vam tias yog lub nplhaib no ho tsov tom. Es twb yuav qhaib kiag kuv hnub no no puas yog? Tsis es, ntshaw txiv cuag. Tuaj txog teb chaws Amelikas, tuaj pom tib co hluas nkauj Hmoob Amelikas los nrog Hmoob Amelikas tib co zoo nkauj zoo nraug, cia li tsis xav mus tsev lawm. Hais tsis, nej mus hnov tab kuv hais Vim nyiam tus pob tw loj loj thiab mis loj loj. Nej yuav paub na, hnub Vim tuaj txog thawj hnub na cov hluas nkauj Hmoob Amelikas tuaj tos na, tib co xub ntiag loj loj ho pob tw loj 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 siab ntshua xwb. Vim hais rau kuv tias, ua, Huab, lawv cov mis lawv mus ua los yog pob tw mus ua los yog cas na? Kuv tias, tej zaum tsis yog ua kab, tej zaum yeej loj kab. Nws tias, ua haib dhau, xav hais tias ntshe ua no na has. Nws nyiam tshaj os. Tab sis ib qho tuaj txog tim Amelikas teb uas nej ntxim ntxim hlub yog ib qho nej nyiam nyiam lom zem. Wb mus lub party twg los nej nyiam lom zem, nej los saib coob coob thiab nej support wb, nej txhawb nqa wb yog ib qho uas zoo tshaj plaws. Thiab Thiab ib qho li hais mus txog tim Nplog yuav tsis hnov qab vim nyob rau sab tim no kuv pom tias peb cov poj niam feem coob yog ib co nyiam lom zem, ib co muaj peev xwm thiab peb cov txiv neej los ib co siab loj, ib co nyiam lom zem. Qhov no yog ib yam uas nyob rau peb teb chaws Nplog yus tsis tau pom dua yog. Yog, peb teb chaws Nplog mas lawv tsis tshua qw yom. Wb tuaj txog tim no wb hais ib lo lus xwb nej qw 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 mob qa tas los nej tseem qw. Nej hlub hlub wb ces zoo nkaus wb cia tsis xav mus tsev li thiab. Ua nej tsaug ntau ntau, ua sawv daws tsaug ntau ntau, tag nrho rau cov tim no thiab cov tim no thiab, los yog cov nyob ntawm no thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej hlub hlub wb na yom. Wb tuaj wb tsis muaj dab tsi tuaj rau nej os, wb tuaj nej tseem muab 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 rau wb thiab xwb, wb tsuas yog nqa wb lub suab qhuav qhuav tuaj txog wb lub suab qhuav qhuav xwb los wb tseem mob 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 mob, ua rau lub suab tsis zoo, suab tsis qab zib thiab na yom. Tab sis ua nej tsaug ntau ntau uas nej hlub hlub wb na yom. Ces yog li ntawd tsis pub koj nkim sij hawm, peb sawv daws los mloog nkauj ua ke, wb yuav los hu txoj nkauj rau nej sawv daws tau mloog thiab. Thov los suab pob teg nrov nrov. Thiab ua ntej tshaj no ua tsaug ntau ntau rau peb ib tsoom kwv tij, niam hlob txiv hlob tij laug sawv daws uas nej caw wb tuaj koom nej nyob rau hauv tsiab peb caug no thiab yog ib hnub uas zoo tshaj plaws.